Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces yuav los qhia txog rab tshuaj uas npau suav phem phem no na. Ces kuv twb ua daim clip ua ntej lawm, nws yog tus suab thiab, tab sis nws yog tus suab tooj soob na. Tus no nws kuj yog tus suab thiab, tab sis tus no yog tus cawm cawm heev na. Tus cawm cawm tsheej xyuv tsheej xyuv os. Tus no nws cawm cawm tsheej xyuv tsheej xyuv li no, nws sis nqes qees li no yuav tsis muaj ib tug mus ib qho li cas na. Ces tus no nplooj me me thiab nws cawm cawm tsheej xyuv tsheej xyuv na. Ces rab no nws zoo zoo mus rau hom neeg uas yus tej laus, yus pw tsaug zog ces yus npau suav phem phem qhov txhia qhov chaw no na. Yus tsaug zog zog ces yus twb npau suav mus hov mus hov tej thiab npau suav phem phem xwb na. Ces yus tus ntsuj plig nws twb mus ncig qhov txhia qhov chaw lawm thiaj li npau suav phem phem na. Ces rab no muab coj los haus thiab xwb na. Ces koj mus de nrho li uas ib teg loj loj ces ib teg li no na, coj los sib cov sib cov ua ib teg zoo nkauj li no ces koj coj los rau ib lub hwj thiab xwb mas. Muab xyaw tus uas kuv ua daim clip ua ntej na, ob tug sib tim ua ke na, ces coj los rhaub haus na. Ces nws yuav zoo rau cov neeg uas npau suav phem phem ntawd na. Yus rhaub haus li uas ob peb lauj kaub lawm ces yus pw qab qab siab thiab yus yuav tsis npau suav phem lawm thiab los mas. Ces yus tsis npau suav phem lawm ces yus ho qab siab los ua noj ua haus, yus pw lawm ces yus ho yuav tsaug tsaug zog lawm xwb. Ces rab no muaj ib tug niam dab laug nws qhia rau kuv thiab na. Kuv hais tias kuv npau suav phem phem heev no thiab ces nws hais tias muab tus no coj los haus xwb os ces koj yuav tsis npau suav phem lawm no ces kuv muab rab no coj los haus thiab xwb na. Ces nim no tej thaum twg lub sij hawm twg uas yus qaug qaug zog ces yus tus ntsuj plig kuj qaug qaug zog thiab ces nws nim mus qhov txhia qhov chaw ces yus npau suav phem heev qhov txhia qhov chaw na. Ces lub sij hawm uas yus tsis tshua qaug zog no ces yus tsis tshua npau suav phem na. Ces lub sij hawm uas yus qaug qaug zog heev ces yus npau suav phem heev ces koj de rab no coj los rhaub haus thiab los tav yus ntsuj plig rov qab ces yus yuav tsis tshua npau suav phem na. Ces rab no xwb os, hais li no pub rau txhua leej txhua tus xwb, yuav tsis hais nkim lub sij hawm lawm. Ces hais tsuag tsuag li no xwb, rab no nws kho mus ib hom uas npau suav phem ntawd xwb na. Yog leej twg paub ntau no ces ho pab qhia tuaj os. Ces peb tseem yuav sib cog kawm thiab sib cog sib pab qhia mus rau tom ntej no los. Ces hais li no xwb, ces txhua leej txhua tus tau pom lawm no ces ho pab tsa taub teg thiab đăng ký rau kuv os. Kuv niam Tsav Yeej Thoj nyob rau teb chaws Laj ces kuv ho muaj siab los qhia tshuaj rau YouTube tso plhuav rau saum huab cua rau lub teb lub chaw sawv daws kawm thiab no los ces ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus, ntsib kev noj qab nyob zoo os.